Sponsorem dzisiejszego odcinka jest firma Bruk. Jest to firma, która wypuściła edycję limitowaną niesamowitej wody toaletowej wprost dla dżentelmenów. Ona jest inspirowana przede wszystkim eleganckim aromatem takich suszonych liści. Posiada zapach z głęboką, taką ciepłą nutą przypominającą tytoń i wanilię. Oczywiście ten produkt nie zawiera ani tytoniu, ani nikotyny. Telefon do firmy Bruk jest 570 814 076. Jakby ktoś był zainteresowany, zachęcam, żeby wejść również na stronę internetową brokshop.pl. No i tam w zakładce upominki wiele ciekawych rzeczy znajdziecie. Jakbym krótko miał opisać te perfumy, bo ich używam i je zawsze reklamuję i promuję, no to wiecie, jak stara biblioteka, jak taki skórzany fotel, jak ciepło wieczoru przy kominku, tak wyglądają te perfumy. Mają nutkę suszonego liścia tytoniu i wanilii, która otula takim spokojem, przywołując czasy, kiedy elegancja była po prostu sztuką. Są to perfumy albo woda toaletowa, bym powiedział inaczej, dla prawdziwych dżentelmenów, dla mężczyzn, którzy pamiętają, że styl to coś więcej niż tylko ubiór. Jeżeli miałbym w jednym zdaniu podsumować te perfumy, żeby pokazać, czym one są albo jakie one są, to powiem bardzo prosto. Bruk, zapach, który zostaje, gdy milkną słowa. Witamy serdecznie po raz kolejny. Witam Ciebie, Sławku. Witamy Witam Ciebie, wszystkich Artur, i witam naszych widzów. widzów. No i zacznę może tak z grubej rury, że rok 2026 wcale nie musi przynieść jednej wielkiej wojny, ale może być nawet czymś gorszym. No i światem moim zdaniem nie wstrząśnie jeden konflikt, ale wiele jednoczesnych kryzysów, które być może wzajemnie będą się jakoś tam napędzać, i to w sprawach politycznych, i gospodarczych, i społecznych, czy też informacyjnych. Dzisiaj, szczerze powiem, nie będziemy mówić o tym, co jest pewne, ale dzisiaj przekażemy takie nasze czarne scenariusze na rok 2026, czyli te, o których mówi się szeptem w analizach strategicznych. Może na pierwszy rzut weźmiemy Polskę, bo akurat w Polsce sobie ja żyję, ty akurat nie, ale też jest ci bliska. Oj, oczywiście, że tak. Chodzi mi przede wszystkim o ten scenariusz wewnętrzny. Czyli pierwszy scenariusz, który bym powiedział, że to jest taki scenariusz, że państwo polskie będzie w permanentnym kryzysie, no nie? Ja za kilka dni wypuszczę również naszą rozmowę na temat tej petycji o połączeniu Ukrainy z Polską, naszą rozmowę na ten temat, a powiem Ci ciekawie, że to coraz większe kręgi bierze ta petycja, zakreśla, i coraz głośniejsza jest, żeby było ciekawiej. Serio. No, także to jest temat, który nie tylko u nas zostanie poruszony, ale pewnie i w innych tam gdzieś źródłach będzie on poruszony, no nie? Słuchaj, jak myślisz, jeśli chodzi, znaczy może na temat Polski to ja się wypowiem, a Proszę Cię na bardzo. temat późniejszych, bo ja Ci powiem tak, ja nazwałem ten scenariusz państwem w takim permanentnym kryzysie, tak? Gdzie mamy trwałą wojnę polityczną, gdzie mamy brak społecznego konsensusu i gdzie instytucje państwowe tracą po prostu autorytet. Bo to, co się dzieje w tej chwili w Polsce, a lepiej nie będzie. W mojej ocenie Karol Nawrocki jest po to, żeby uglebić rząd Donalda Tuska, i jak na razie mu to idzie dosyć dobrze, w mojej ocenie. Więc ten sparring między rządem a prezydentem trwał i będzie trwał w tym roku. Przy czym różni ludzie mogą mówić na temat różnych partii, różnych sondaży, które będą wygrywały, które będą przegrywały w tym roku. W mojej ocenie prywatnej to Konfederacja Korony Polskiej Grzegorza Brauna ma swój czas i to jest, załóżmy, jej rok, dlatego że tutaj nastąpiła ta mijanka między Braunem a zwykłą Konfederacją. Braun oczywiście wygrywa na tym, że on, szczerze mówiąc, nie ucieka, tak jak Ziobro z PiS-u, za granicę, tylko idzie, walczy, mówi w sądach, przedstawia kwestie, i Polacy ogólnie lubią kogoś, kto, powiedzmy sobie szczerze, się bije i kto się nie boi bić. Dlatego też między innymi wydaje mi się, że takie poparcie zyskał Nawrocki. To jest takie moje prywatne tylko
zdanie, dlatego że Polacy będą lubili bardziej osobę, która się bije, niż która prowadzi taki, znaczy wydaje mi się, że są tak samo jak i w kwestiach UFO, ludzie są zmęczeni bajaniem, a czekają już na jakiś konkret, tak samo i w polityce to wygląda, wydaje mi się, bardzo podobnie, więc ten paraliż decyzyjny, który będzie w Polsce, jeśli chodzi o rząd i prezydenta, czy protesty uliczne, do których dojdzie, bo będzie dochodzić, i do eskalacji języka nienawiści, to rząd już w tej chwili widzi, tak jak to, co widzicie, że Żurek twierdzi, że wyznaczył 16 prokuratur, które będą ścigały hejt wobec Ukraińców, wobec ludzi wyznania mojżeszowego, no i przede wszystkim, że tych ludzi będą ścigać i karać. No nie wiem, czy oni chcą ścigać połowę Polski, bo tutaj tak naprawdę ludzie pokazują zwykłe fakty, a próbuje się ludziom pozamykać usta w ten sposób. Czyli jeśli chodzi o Polskę, moje takie zdanie na ten temat następnego roku to jest takie, że państwo będzie formalnie działać, ale realnie nie będzie rządzić. No nie wiem, jakie jest twoje zdanie, bo nie wiem. Wiesz co, już ci powiem moje zdanie na ten temat. Ta ustawa o tym antysemityzmie, to tak naprawdę to nie jest tylko, żeby ukrócić mowę nienawiści, czy tam no, na pewno o tym antysemityzmie. Tam rząd polski będzie musiał przeznaczać tam chyba 200, chyba tak, 200 czy 0,2 PKB na to, żeby walczyć właśnie z antysemityzmem, i w przypadku Polski to jest, zdaje się, chyba 750 milionów złotych. A oprócz tego każda jedna partia, jeżeli ta ustawa przejdzie, to każda jedna partia będzie musiała przeznaczać 1% swojego dochodu właśnie też na walkę z antysemityzmem. Popatrz, jakie to jest wygodne, prawda? Naród, który ma swoje państwo, naród, który sieje spustoszenie w strefie Gazy i jeszcze będzie pasożytował, nazwijmy to po imieniu, na przykład na narodzie polskim, który jest oczerniany i który jest szyderczo nazywany tym, czym byli Niemcy za czasów II wojny światowej. Nie chcę używać tego słowa, żeby nas nie ocenzurowali. Także wiesz, jeśli chodzi o to, to uważam, masz tutaj rację i moim zdaniem też może dojść do zamieszek, może dojść do jakichś przepychanek, i to takich dość mocnych. Jeśli chodzi o naszego prezydenta Nawrockiego i rząd Tuska, z całego serca życzę, żeby Nawrocki rozwiązał ten rząd, albo żeby stworzył taką atmosferę, żeby ten rząd sam się rozwiązał. Dlatego, że to nie jest dla mnie rząd, tylko to jest jakaś, jak to mówiono w killerze, podpierdółka, tak? No, popierdółka. No, podpierdółka, dokładnie, także wiesz, także to, takie jest moje zdanie. Oczywiście ja tutaj przekazuję, przedstawiam swoją opinię. No i powiem szczerze, ja zacząłem tak zgłębiać trochę temat stanu wyjątkowego, czy jest to możliwe, że dojdzie, że zostanie wprowadzony na terenie całej Polski. I tak krótko odpowiadając, czy jest to możliwe? Tak, jest to możliwe. A czy jest to prawdopodobne? Uważam, ja nawet nie dawałbym 50%, dawałbym więcej niż 50%, około 70-80%, że tak, że stan wyjątkowy zostanie wprowadzony w Tylko Polsce. wiesz, I z czym tutaj się wiąże stan wyjątkowy? Bo stanu wyjątkowego nie wprowadzono w czasach srandemii, dlatego że trzeba by tak, wypłacać tym korporacjom różnej maści odszkodowania. No i tu jest też ten problem, bo jeżeli rząd chciałby wprowadzić stan wyjątkowy, to musiałby się na to zgodzić prezydent. Wiesz co, ja tutaj wylistam na temat tych odszkodowań, no to nie oszukujmy się, Arturze, ale właśnie o te odszkodowania chodzi. Tak, Jeżeli chodzi będzie o to, żeby zrujnować Mhm. Polskę, no. No właśnie, także stan wyjątkowy rozwiązałby tutaj w świetle prawa wyprowadzenie tych pieniędzy, no to, o czym mówiliśmy w naszym odcinku, który nagraliśmy, a którego jeszcze nie opublikowaliśmy. Także to będziecie mieli później coś do oglądania. Na pewno byłaby to Porównacie ciekawa, sobie. na pewno Tak. byłaby to ciekawa sprawa, wiesz, bo musiałby się na to prezydent zgodzić. I tu jest. Tak, i czekaj chwileczkę, to się zgadza, bo wiesz co, ja tutaj sobie wylistowałem nawet, tak,
wprowadzenie stanu wyjątkowego nie można wprowadzić prewencyjnie, właśnie zgodnie z Konstytucją Rzeczypospolitej, nie można tego zrobić. Mhm. Także musiałyby nastąpić jakieś Posłanki. bardzo poważne sytuacje i to nie stan klęski żywiołowej, to co była powódź w zeszłym roku, tylko to musiałyby być jakieś działania hybrydowe. TIK, już mamy te działania hybrydowe na wschodniej granicy. Musiałyby być na przykład jakieś zamachy na infrastrukturę krytyczną. Też TIK, dlatego że to się też odbywa. Wiadomo, czy te tory kolejowe, czy na przykład ta rakieta w Przewodowie, czy naruszenie polskiej przestrzeni, czy na przykład ataki na banki polskie, co też się, a ja mówię hakerskie oczywiście, nie? Co też się odbywa, no i ostatnio były, przecież to chyba na Santandera, jeśli się nie mylę, Coś było. był taki, tak był i pamiętam i to było dość mocne. W każdym razie wszystko to już jest odhaczone, dlatego uważam, że może przygotowywać się nas na wprowadzenie właśnie stanu wyjątkowego. Ja tutaj zaraz Ci oddam głos, Arturze, tylko powiem jeszcze coś ważnego, bo zacząłem robić research taki dość poważny, jeśli chodzi o to, dlaczego Polska gromadzi takie gigantyczne ilości złota. I powiem Ci, co odkryłem. Odkryłem to, że Polska przygotowuje się na najgorsze, niekoniecznie wojnę. I to muszę powiedzieć. Wcale to nie oznacza, że to prowadzi do wojny, tylko przygotowuje się na najgorsze. Ta najgorsze to ja uważam w 2026 uważam, że jest bardzo prawdopodobne, że państwa BRICS wypuszczą tą swoją walutę UNIT, to się nazywa. Ona w 40% będzie miała pokrycie w złocie, Tak. a to jest bardzo duże pokrycie w złocie. I jeżeli do czegoś takiego dojdzie, to dolar straci na wartości, a co Amerykanie zrobią? No tutaj nie trzeba być wróżką ani Nostradamusem żadnym, Tak. żeby spodziewać się, że Amerykanie rozpętają kolejny konflikt. Czy to będzie w Pacyfiku, czy to będzie w Europie, nie wiem tego. Znaczy ja bardziej ale obstawiam Pacyfik, dlatego że Stany Zjednoczone są mniej zainteresowane Europą. Oni bardzo chcą być tą hegemonem Pacyfiku, nie? Natomiast rzecz polega tylko na tym, do tego jeszcze sobie przejdziemy, kiedyś była strefa wpływów Czekaj, amerykańskich i radzieckich, a dziś Mhm. będzie strefa amerykańskich, rosyjskich i chińskich. Także ten świat się podzieli na kolejne części. być może tak, prawdopodobnie tak będzie. Nie wiem, co będzie na Bliskim Wschodzie, dlatego że tam jest to państwo i to państwo to jest właśnie ta ustawa, która wisi nad nami jak miecz, tak? I to państwo nie wiadomo, co ono zrobi i gdzie będzie się chciało po prostu schować, jak już zrobi się bardzo gorąco na Bliskim Wschodzie, bo to, co się dzieje teraz, to jeszcze nie jest gorąco. W każdym razie, tak kończąc moją wypowiedź, to uważam, że Ameryka, ponieważ będzie traciła już swoje number one, jeśli chodzi o dolara, no to rozpęta jakiś konflikt. I uważam, że Europa będzie, no nie oszukujmy się, ale Europa jest dość bogata, no i będzie z kogo po prostu pieniądze wyciągać, nie? I z tego też powodu Ameryka będzie szantażowała Europę, nie? To takie są moje przewidywania. Nie? Odejście od dolara, jeszcze głębsze odejście od dolara, powstanie tej waluty BRICS unit, która będzie w 40% oparta na złocie, no i Ale zobaczymy. Wiesz, zobaczysz odejście od dolara, ale i odejście od euro, bo mnie się zdaje, że szybciej Unia upadnie niż Polska by spełniła te wymagania. Chociaż od 1 stycznia, co wiemy, Bułgaria wstąpiła, ale to do tego zaraz jeszcze do strefy euro zaraz przejdziemy. Wiesz co, możemy przejść do tego. Ja to już mówię, dla mnie to jest coś niepojętego, dlaczego Bułgaria wstąpiła, no ale dobra. Okay. No, to za chwilkę przejdziemy. Sobie. Temat migracji to ja zostawię, bo to jest temat oczywisty moim zdaniem, że kwestie migracji w Europie, one będą coraz bardziej zahaczały. Mi się na przykład podobała ostatnio wypowiedź jednej z pani minister, chyba Danii bodajże, bo się okazuje... Pani ministry teraz to się mówi chyba tak, nie? No, ale nie wiem, czy w Danii też tak są porąbani jak u nas, bo widzisz, oni nie chcą mówić, że zatrudniasz murarza, tylko osobę uprawiającą murarkę, ale z drugiej strony mówią pani ministra, tak, używając feminitywów.
Więc oni sami w czarnej dupie są z tymi swoimi, żeby być konsekwentnym w tym, co oni mówią, no nie? Tak. Bo powinni powiedzieć osoba Mhm. piastująca urząd ministerialny, o tak to nazwijmy jakoś. Mogliby tak wybrnąć z tego. Ale ta pani minister jedna zdanie bardzo ciekawie, otwarcie powiedziała, dzisiaj słuchałem jej wywiadu, ona powiedziała to do migrantów, że mamy dosyć jako Europa wszystkich rajdów migranckich tutaj po Europie i Dania podejmie decyzję, żeby wydalać konsekwentnie, wywalać wszystkich migrantów z Danii, bo wbrew pozorom, ale to nie Francja Oczywiście ma nielegalnych. nielegalnych. Wbrew Tak. pozorom, Mhm. oczywiście to nie Francja ma, wiesz, powiem ci, największy problem z migracją, tylko Belgia i Dania, bo to są małe państwa i Mhm. stosunkowo one mają procentowo największy problem z tymi migrantami. Ale chciałbym powiedzieć jeszcze, jeśli mówimy o Polsce, to, bo do Europy zaraz sobie przejdziemy, na temat takiego scenariuszu, który ja nazwałem ekonomia strachu. Bo w Polsce robi się Mhm. ekonomię strachu. Ten rok to będzie drogie paliwo, drogi prąd, niestabilność waluty, będzie wzrost zadłużenia na pewno. Zacznie się bunt klasy średniej, która coraz bardziej zanika, bo jest albo biedna klasa, albo klasa Super bogata, bogata, tak? nie? Tak, albo magnaci, albo biedacy, nie? Tak, już przestaje Mhm. istnieć powoli klasa średnia, tak? I ludzie buntują się, powiem ci szczerze, ideologicznie. Znaczy, ludzie nie buntują się ideologicznie, ludzie buntują się rachunkami, ludzie buntują się ekonomicznie, moim zdaniem. Do ciebie na pewno to nie trafiło, ale u nas są takie pierdolce, że na Sylwestra wszystkim wsadzono do skrzynki, wam nasi widzowie też pewnie poradnik bezpieczeństwa, czyli jak należy spierdzielać w razie wojny. Szczerze mówiąc, i to jest tak jak rozmowa schizofrenika, bo jak ja to czytam, wiesz, pomijam fakt, że ktoś, to z naszych pieniędzy zostało wydrukowane dla wszystkich, Oczywiście. więc Mhm. ktoś na tym zarobił, a to są takie pierdoły, naprawdę jak Boga kocham, gdzie na przykład, wiesz, na przykład, żeby znaleźć schron najbliższy, zajrzyj na stronę gov.pl KG PSP. No PSP to jest Państwowa Straż Pożarna, no do jasnej cholery, wszedłem na tą stronę, żadnych schronów nie znalazłem, nie? Bo aż sam byłem ciekawy, gdzie są schrony w okolicy, w razie czego. Czy załóżmy takie pierdoły, że możesz sobie odhaczyć, że latarkę zabrałeś, 2 baterie zabrałeś i tak dalej, nie? Jak przedszkolak, czy na końcu masz listę, gdzie masz zapisać, że w razie czego to spotykamy się u ciotki Zosi, a jak zbombardują ciotkę Zosię, to u wujka Zdzicha, to wiesz, powiem ci szczerze, to nie trzeba tego podręcznika wydawać ogólnie, bo to normalna rodzina między sobą uzgodni, że jak coś, to się Oczywiście. spotykamy tu czy tu, to mi żadne takie pierdoły nie są potrzebne za grube pieniądze, ale już masz. Poradnik bezpieczeństwa, czyli robimy strach. Mamy kwestię, że wojsko Tak. wysyła na szkolenia, oczywiście kwestię, że na szkolenia wezwania, tak? Że Armia Polska ma mieć 300 000, tak? Czyli znów zaczynamy wprowadzać pewien strach, chociaż tego strachu nie ma. I nawet jak ludzie nie chcą wierzyć za specjalnie w możliwość wybuchu wojny z Rosją, bo Rosja nie jest w stanie, wiesz, bo to jest taki świat schizofreników, ci powiem. W Polsce napadało 30 centymetrów śniegu i sparaliżowało Polskę, a Tusk wybiera się na wojnę z Rosją, nie? No. Jak 50 centymetrów śniegu pokonało Polskę, nie? Albo na przykład, wiesz, Rosja nie jest w stanie się przedrzeć dalej niż do Charkowa, a się mówi, że zaatakuje Polskę, tak? Załóżmy, no nie? Wiesz, no, kwestie Wiesz są. co? Czekaj, zatrzymajmy się tutaj. Porozmawiajmy troszeczkę, dlatego że wiesz, to, że Rosja nie jest w stanie teraz tego zrealizować, to nie oznacza, że nie będzie w stanie zrealizować tego za rok czy za dwa. No, Dlatego, że wiesz, oni gospodarkę przetransformowali na machinę wojenną. No i oni, wiesz, produkują mnóstwo broni, amunicji i nową technologię. Zresztą nie wiem, czy wiesz, ale tak naprawdę Daleki Wschód Rosji, Chiny się o to upominają i ostatnio został opublikowany taki fajny artykuł, tylko że mówię, to było opublikowane przez kijowską gazetę, także to może być, no ja nie mówię, że propaganda, dlatego że to jest do zweryfikowania, zostało zweryfikowane. W każdym razie pewien, to chyba było Szanghaju chyba, jeśli się nie mylę, dziennikarz napisał artykuł, który mówi, że Chiny coraz bardziej, to znaczy nie coraz bardziej otwarcie, Chiny, on napisał coś takiego, że Chiny upominają się o te tereny, które kiedyś należały do a to Chin. tak.
co też była A sytuacja, że chińska jak partia nie zaoponowała, czyli oznacza, że on dostał przyzwolenie, czyli co oznacza, że być może przygotowują, ja mówię być może, bo ja nie wiem tego na pewno, być może przygotowują ludzi właśnie do przejęcia tych terenów. A skoro przejmują do przejęcia tych terenów, Rosja ich za darmo nie odda. Za co może oddać? Może oddać za technologię. Zasoby naturalne ma, znowu to, o czym mówiliśmy w poprzednim odcinku, tak? Zasoby naturalne ma, pieniądze ma wszystko, co jest jej potrzebne, jedyne, czego nie ma, to technologii. Niemcy miały dostarczyć tej technologii. Teraz, jeżeli Chiny im dostarczą tej technologii, to oni będą mieli wszystko, żeby za kilka lat ruszyć naprawdę pełną parą już no, z nowoczesną jakąś tam bronią. Dlatego też wiesz, no fakt, że na dzień dzisiejszy Rosja nie jest w stanie, no nie jest ale to powiedziane, wiesz, tylko wiesz, ale tylko ja się, to każdy się uczy na swoich błędach i Rosja też. Także no słuchaj, tylko ja się zobaczymy, co z bardziej tego będzie. spodziewam Mhm. wojny polsko-ukraińskiej niż polsko-rosyjskie, to jest inna sprawa. Ja się Mm, bardziej w tym kierunku spodziewam prędzej. I jeszcze, żeby nie było tak, że będziemy prosili Rosję o pomoc tak. przeciwko Ukraińcom. Bo to, to, Wiesz? to, Tak. bo jeżeli, bo, ale to na ten Mhm. temat mogliśmy sobie też kiedyś inaczej pogadać. Tylko wiesz, mi chodzi tutaj bardziej, powiem Ci szczerze o to, że jeżeli weźmiemy, przeniesiemy się teraz z tego placyku polskiego na Europę, to zdaje mi się, że nastąpi coraz bardziej znowu Europa dwóch albo nawet trzech prędkości, em, bo jest kwestia tej centralizacji w Niemczech, natomiast bunt tak naprawdę w Europie się już zaczyna robić. Ja nie wiem, Tak. nie wiem, czy Anglia żałuje tego, że wyszła z Unii, czy nie żałuje, nie wiem, jak to tam jest. Szczerze Co mówiąc, możemy porozmawiać na ten temat? Jeżeli zadajesz mi to pytanie, no to ja ci powiem, że tutaj zdania są podzielone. Istnieją takie enklawy konserw, czyli tych konserwatystów, gdzie oni zarzekają się, że bardzo dobrze, że tak wyszło, ale jednak większość ludzi, przynajmniej ta, z którymi ja mam do czynienia, to oni nie to, że żałują, tylko mówią, nie, no fajnie by było, gdyby. Ale to nie tak, że oni za wszelką cenę chcą, tylko mówili, że no było dobrze. Ja im mówię, podaję im taki argument, że no ale wiecie, teraz nie musicie słuchać Unii Europejskiej, tylko możecie sobie sami decydować o swoim państwie. No i wiesz, jako argument oni zawsze przedstawiają mi ten ogromny rachunek, który Unia wystawiła tak naprawdę Anglii, gdzie Anglia będzie spłacała to chyba przez następnych 15 lat i to grube miliardy rokrocznie będzie wpłacała do Unii Europejskiej ze względu na to, że po prostu Anglia wyszła po prostu z tej Unii Europejskiej, nie? no, Także to jest ich to jest gorsze, wiesz, argumentem, to jest nie? gorsze niż piramida Mhm. finansowa, bo prawda taka jest, myśmy No już o tym tak. kiedyś rozmawiali. No ale wiesz, Mhm. powiem Ci coś innego. Te bunty narodowe będą coraz większe, bo zobacz, ja już nie mówię o Francji, ale jak Anglia wyszła, to trzecią największą siłą są Włochy. I Włochy pod Tak. przewodnictwem Giorgi Meloni też się już powoli stawiają, bo oni zrobili kwestię, że chcą odzyskać to złoto z banku, pomimo Tak. faktu, że mają euro. Mhm. No nie, Mhm. dlatego że to złoto było własnością Włochów ogólnie. Oczywiście, No i tutaj zaczynają się oczywiście. jazdy, więc to, co mi się kojarzy, jeden z ministrów tam, chyba nie pamiętam których, zarządów PiSu, teraz na wieść o tym, że 1 stycznia Bułgaria weszła do strefy euro, to powiedział coś takiego, że serdecznie gratuluję, że Bułgaria wjechała właśnie oddała całe kwestie finansowe, monetarne Niemcom i witamy na pokładzie bez kapitana. Tak to on po prostu ujął, bo to tak to wygląda. Bułgaria Dokładnie weszła tak i jest. Mhm. ciągle się mówiło, że dla Polski byłoby to euro ukoronowaniem, natomiast to jest porażka jak tylko, bo zobacz, wprowadź wszędzie walutę euro, a następnie zrób euro cyfrowe. Pyk, Dokładnie. i już To masz jest po zagrożenie. pierwsze. Nie wiem, czy o tym wiesz, Sławku, ale Mhm. tylko jedno państwo, nawet jak Anglia była, wygrało kwestię, że nie będzie musiało mieć euro. Bo we wszystkich państwach, jak przeprowadzono referendum, to było, czy jesteś za Unią i czy jesteś za przyjęciem euro. I wszystkie państwa powiedziały tak, tak. Jedno państwo powiedziało za wejściem do Unii, nie za przyjęciem do euro i zagwarantowało sobie, że nigdy nie przyjmie euro. To była Dania. I bardzo słusznie. Ja No. uważam, że bardzo słusznie, dlatego że Dania też jest w strategicznym punkcie. Mhm. Także wiesz, no ja uważam, że no bardzo słusznie. W każdym razie, jeśli chodzi o, wiesz, o tą strefę euro,
to tutaj należy pamiętać jeszcze to, że to, co powiedziałeś, CBDC, euro, tak, oczywiście, to jest nawet nie wiem, czy jest strzał w kolano, czy w oba kolana, ale w każdym razie w momencie, kiedy ty wstępujesz do strefy euro, to tak jak już mówiłeś to na poprzednim odcinku, że złoto banku centralnego staje się własnością, tak, zostaje zdeponowane tak naprawdę w Europejskim Banku Centralnym, a jeżeli nie masz tego złota fizycznie, to znaczy, że go nie masz. No To jest to, co ja oczywiście, to jest zawsze. takie, to jest, wiesz, to jest takie Mhm, gadanie, jak ja ci powiem, żebyś u mnie tak. kupował złoto papierowe, które nie istnieje. No właśnie, to jest właśnie to, o czym ja chciałem powiedzieć. Jak ludzie mi mówią, że oni kupują złoto w banku, a ja mówię, no i masz to złoto fizycznie? No nie, ja go kupuję i mam weksel, że to złoto jest zdeponowane w banku. Ja mówię, jeżeli masz weksel, to znaczy, że tego złota nie No masz. oczywiście, to masz tylko roszczenia, tak samo jak twoje pieniądze w banku Dokładnie, są roszczeniami to jest do banku. dokładnie tak. To jest tylko roszczenie, że bank może, ale wcale nie musi ci wypłacić tych pieniędzy, bo może ci powiedzieć, że akurat teraz nie ma, albo może zasłonić się czymkolwiek innym. Tak samo jest z tym złotem. Mm. I z tego też powodu te państwa biedne, które, bo Bułgaria do takich należy i nie oszukujmy Bo się. Bułgaria była najbiedniejszym Ha, państwem Unii. dokładnie, dokładnie. I te państwa biedne, które wchodzą do strefy euro, ja uważam, że one są po prostu rzucone na pożarcie po to, żeby w jakiś sposób zyskać nawet nie rynek zbytu, bo tamten rynek zbytu jest no, niewielki, ale być może albo tanią siłę roboczą, albo tereny, które będzie można w jakiś sposób zagospodarować. Pamiętajmy, że przecież Bułgaria leży nad Morzem Czarnym, to są Słuchaj, bardzo pamiętajmy, że piękne Grecja tereny. jak Grecja miała kryzys finansowy, to wyspy sprzedawała, prawda? To też pamiętajmy. Tak. Więc pewne Mhm. tereny sprzedawali. Wiesz, ja nie będę się tutaj Mhm. rozwodził też o te kwestie europejskie, które są pewne, że cała kłótnia idzie o ten Zielony Ład, który jest O, takie to jest przeciwstawienie, kolejne. Zielony Ład Mhm. kontra społeczeństwa. Bo ja bym ci Mhm. powiedział uczciwie, z tego co ja widzę obecnie, to powiem ci, że w mojej ocenie to Unia istnieje, ale nie jest ona już wspólnotą i to jest przede wszystkim ważne. Tak. Bo te wszystkie różnej maści, wiesz, yy, to wszystko, słuchaj, to wszystko, ja ci powiem, ekonomia w Europie zabija spokojem, tak bym to powiedział. Bo nie będzie wielkiego krachu, tylko będzie powolne duszenie, tak? Będą rachunki, będą podatki, będą kredyty. Wiesz To co, jest jeśli chodzi o bardzo. ludzi, to tak. Jeśli chodzi o ludzi, to tak, dlatego że siłą bezwładności jeszcze przejedziemy tam rok, dwa, trzy, nie wiem ile się uda. Mhm. Ale jeśli chodzi o Unię, no to obawiam się, że z hukiem po prostu, wiesz, padnie, o ile nie podejmą innych decyzji ze względu właśnie na ten Zielony Ład. Dlatego, że jeżeli znowu to, o czym mówiliśmy w poprzednim odcinku, jeżeli energia elektryczna jest tak gigantycznie droga, to jest po Mhm. pierwsze, a po drugie, siła robocza kosztuje dziesiątki razy więcej niż na przykład w Chinach albo w krajach trzeciego świata, o czym my mówimy, o jakiej konkurencji my mówimy. Mhm. My nie będziemy mogli produkować, ja mówię, no my, Unia Europejska nie będzie mogła produkować nic, co będzie i nie będzie w stanie wyprodukować nic, co będzie konkurencyjne na rynku globalnym. Ze względu na cenę energii, po pierwsze, i ze względu na cenę siły roboczej. I taka jest po prostu prawda. I z tego też powodu Unia Europejska musiałaby radykalnie, ale to ja mówię naprawdę radykalnie, zmienić swoje podejście i zmienić trend, nie? Mhm. Ja nawet nie chcę tutaj, wiesz, wchodzić w te Albo ekonomiczne by musiała po niuanse, nie, prostu, bo wiesz, albo by po prostu musiała wrócić do źródeł. I to jest podstawa. To musiałoby być tak, jak była węgla i stali i kwestie ekonomiczne, a nie kwestie jakieś ideologiczne, które są w tej chwili. Bo wiesz, bo ja ci powiem uczciwie, że to wygląda tak, że Europa, która pęka od środka, to mniej więcej wygląda tak, że ta Unia Europejska w 26 roku, moim zdaniem, może wyglądać tak, że będzie wspólna waluta, wspólne regulacje, natomiast będzie wspólny brak wspólnej wizji. To po pierwsze, bo będzie to tak, wyglądało na tej zasadzie, że rdzeń decyduje, a peryferia wykonują, tak? No i co będzie tego efektem? No, efektem będzie, że ta Europa dwóch prędkości zmieni się po prostu w Europę dwóch światów. To jest moje zdanie, nie? bo tak może być i wiadomo, że
ponieważ Unia należy do Niemiec, ja tak jak mówię, to nie wiem, czy to są spekulacje. Ja uważam, że to jest prawda, dlatego że jak Anglia wystąpiła z Unii Europejskiej, no to Niemcy są teraz może nie najmocniejsze gospodarczo, ale na pewno są najmocniejsi, jeśli chodzi o naród, który ma coś do powiedzenia, Mhm. siłę taką ustawodawczą. I co oni zrobią? Ponieważ oni już narzekają, że gospodarka Niemiec nie tylko, że się dusi, ale nie tylko, że się zatkała, ale już pozostaje w tyle, no to oni przeniosą całą swoją, całą produkcję przeniosą do Niemiec, tak, prawda? Mhm. A później rynki zbytu no to będą te wszystkie państwa, które są choćby w strefie euro, tak? Słuchaj, w interesie Niemiec jest, powiem Ci uczciwie, w interesie Niemiec jest, żeby Unia Europejska się rozpadła i żeby kolejne państwa z Unii wychodziły. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli, po to co powiedziałeś, że Wielka Brytania musi spłacać ogólnie przez 15 lat Tak. czy ileś, to teraz Mhm. każde inne państwo, które będzie się odłączać, ono będzie musiało spłacać. Więc to będziesz ciągnął kasę równo z tego państwa. Rzecz z Unią polega na tej zasadzie, że przyjmujemy nowe państwa, które stają się rynkiem zbytu, my je wypłuczemy jak cytrynę, a następnie, kiedy one odchodzą, to one są No one jeszcze dłużnikami i muszą muszą płacić, płacić. tak. Więc to, kurde, A kolejna rzecz, chciałbym mieć taki tak, a biznes. kolejna rzecz, ponieważ złoto danego państwa ze strefy euro jest deponowane w banku europejskim, Centralnym Banku Europejskim, nie ma ryzyka, że euro straci na wartości, dlatego że ma pokrycie w złocie, tak? Tak. I zawsze może to złoto może zostać sprzedane, żeby uratować to euro i nie ma tutaj ryzyka takiego, że jeżeli na przykład wszystkie państwa odstąpią od Unii Europejskiej, no to euro nagle padnie, nie? Przynajmniej w teorii tak jest, nie? Chyba Mhm. że cena złota spadnie na łeb, na szyję do tej sprzed 5-6 lat, tam było chyba $1700–1800, tam chyba za Załóżcie. uncję, teraz to jest chyba 3000 grubo ponad, nie? No, jeśli E, chodzi o złoto, to chciałbym także, tylko przypomnieć, mhm. że rok 2025 był rokiem złota, dlatego że w tym roku złoto zyskało 60% na wartości. No, proszę bardzo, nie? No, Mnie także ludzie to. pytali już dawno temu, w co warto inwestować i ja nie jestem doradcą żadnym ekonomicznym. Ale to ja też Darujcie mówiłem, sobie. że wiesz. No, Ja też no, mówiłem, patrząc na część moich korzeni, że wiesz, lokuje się tylko w dwie rzeczy: grunt i złote monety, no nie? No, aha. no. No to ci, którzy zainwestowali w złoto, wygrali. To nie jest moim celem, żeby tam inwestować, bo dla mnie to. A, wiesz jak to jest. No, no, no. W latach 30. w USA rząd amerykański wprowadził Rekwirował. podczas tego wielkiego kryzysu, nawet nie rekwirował, rekwirować też rekwirował, ale po prostu wprowadził zakaz posiadania jakiejś tam ilości złota i ludzie musieli to złoto oddawać rządowi amerykańskiemu w zamian za A, właśnie. papierki. A Także coś właśnie takiego, dlatego chciałem ci dokładnie coś takiego może by Właśnie wydarzyć się i teraz. Nie? dlatego chciałem ci, Sławku, Mhm. powiedzieć nowe pomysły, które powstały we Włoszech i zaczęto się zastanawiać, żeby w całej Unii wprowadzić, bo wiesz, Proszę bardzo. wprowadzono, proszę ciebie, VAT na srebro, ale nie wprowadzono VAT-u na złoto w Polsce. Mhm. Dlaczego? Dlatego, że złoto jest droższe, ciężej je kupić, a srebro ludzie lokują, więc można ich na VAT-ie oszukać. To po Tak. pierwsze. Natomiast stwierdzono, że ponieważ masa ludzi lokowała w złoto, to we Włoszech tak stwierdzono, że należy w związku z powyższym wprowadzić coś takiego, że jest złoto legalnie posiadane i nielegalnie posiadane. Czyli jeżeli ty zdeklarujesz, że posiadasz tyle i tyle uncji złota i od tego złota zapłacisz podatek, to będzie to złoto legalnie posiadane. Natomiast jeżeli nie zapłacisz podatku od własnego złota, które już posiadasz, no to wówczas będzie Które nielegalnie. kupiłeś, tak. No to proszę bardzo, jest wiele sposobów na to, żeby udupić, nazwijmy to kolokwialnie, ludzi. Po to, żeby płacili podwójnie, potrójnie i nawet No, dziesięciokrotnie, po to, to też wiesz, żeby to jest tak. rządy mogły po prostu, To nie też wiem, jak za komuny, wiesz, sponsorować mój swoje ojciec dwukrotnie jakieś kupował dziwne własne rzeczy. mieszkanie, nie? Mój ojciec dwukrotnie nasze mieszkanie kupował, nie? Czy trzykrotnie nawet czasami niektórzy kupowali. Bo A w najpierw jaki zakład, sposób?
No bo najpierw zakład pracy musiał kupić, bo ty nie mogłeś kupić, więc ty dałeś Aha, zakładowi pracy, żeby on kupił. Potem ty to mieszkanie od własnego zakładu pracy kupiłeś jeszcze raz. No i tego typu cyrki były, no nie? Swego czasu rozumiem. za komuny, nie? No. Aha. No ale dobra, weźmy sobie jeszcze pewną kwestię innego scenariusza, który ja nazwałem wojna, która nie jest wojną, no nie? Wiesz co, obejrzałem Dobrze. ostatnio obejrzałem taką mapkę licznych konfliktów, które planowane są na rok 26, tam Ukraina to wiemy jak to z Ukrainą jest tam. Myśmy już na ten temat wielokrotnie mówili, ale masz na przykład Tak, Bliski Wschód, który jest zapalny, mamy tak, Pacyfik, przecież Trump puścił wojsko na Wenezuelę. Być tak. może, to co powiedziałem, kiedyś świat był podzielony na strefy wpływów radzieckich i amerykańskich i kiedyś to Chiny podlegały Rosji w dużej mierze, a w tej chwili Rosja jest wasalem Chin, moim zdaniem. I to też Moim zdaniem też, tak. tak to się w tej chwili wzięło i już zrobiło, bo kraje azjatyckie po prostu zaczynają powoli dominować, nie tylko Chiny. Więc w mojej Czekaj, ocenie. przerwę ci tutaj, Artur. Czytałem taki fajny artykuł, w którym autor opisywał coś takiego, że dla Chin przegrana Rosji w tej wojnie będzie największą porażką, jaka może być, dlatego że oni stracą znacznie więcej niż straciliby na tym, gdyby Ukraina i nawet cała Unia Europejska, wiesz, Mhm, padła. Ta Rosja jest nie tyle ważna dla nich, to znaczy inaczej, nie tyle, że oni kochają Rosję, mhm, tylko z Rosją wiążą ich takie interesy, że oni straciliby bardzo dużo. mhm, Po pierwsze, tamten autor podawał nowy porządek, który po tym musiałby się wyklarować. Wtedy nie wiadomo, z kim się układać, a ponieważ oni z Rosją już mają te mhm. układy i układziki, no to po prostu to jest partner, którego oni znają. Nie Mhm. musieliby na nowo korumpować, nie musieliby na nowo inwigilować i zdobywać jakichś tam Mhm. nowych tam narodów, nie? To tylko tak na marginesie. No, a wiesz, ja ci powiem jeszcze jedną rzecz, bo tutaj Żurek akurat próbuje wprowadzić przepisy 16 prokuratur, które będą w Polsce ścigały kogokolwiek, kto mówi źle na temat Ukraińców albo ludzi wyznania mojżeszowego, to cośmy rozmawiali. Tak. No i najciekawszą rzeczą jest to, że stwierdzono, że o Ukraińcach można mówić dobrze albo wcale, czyli praktycznie tak jak o zmarłych, bym powiedział, no nie, bo dobrze albo wcale. Więc nie Mhm. można mówić prawdy na przykład, no nie. To też będzie robiło konflikt, ale chodzi mi, wiesz co, mi się wydaje, To jest oczywiście niezgodne z konstytucją, nie? Bo to narusza prawo wolności do oczywiście, wypowiadania się, nawet, tak? nawet nie Prawo słowa. wiesz, Mhm. słuchaj, Polska stała się krajem Mhm. apartheidu, to bym powiedział, gdzie nękani są Polacy, no bo jeżeli za rządów PiSu zrobiono coś takiego, że załóżmy, wpuściłeś Ukraińców i oni, załóżmy, była sytuacja, że wynajmiesz Ukraińcowi mieszkanie, ale jeżeli jego wywalisz z domu, to dostajesz większą karę, niż byś wywalił Polaka. Albo jeżeli zgwałcisz Ukrainkę, to większą karę dostaniesz, niż byś zgwałcił Polkę, no nie? I takie przepisy wprowadził przecież swego czasu PiS w Polsce. Więc to jest, jeśli w jednym państwie O istnieją tym dwa nie narody, wiedziałem. nie wiedziałeś Mhm. o tym? To Nie wiedziałem o tym. wprowadzili. Dlatego Ukraińcy wielkie skandale robili, że Polacy nie chcą im mieszkania wynajmować, ale to nie dlatego, że im nie chcą. Tylko jeżeli Ukraińc nie będzie płacił i go wywalisz, będziesz miał większą karę, niż byś wywalił Polaka. No to wiesz, no to sorry Winetu, no to ludzie na No. to się nie chcieli po prostu pisać, no nie? To jest moje zdanie. Ale moim zdaniem, wiesz, jeśli mówimy o tych kwestiach światowych, to mi się wydaje, powiem ci szczerze, że ogólnie to jest tak, że cały teatr działań rozegra się na Pacyfiku. Działanie Trumpa polega na tym, że moim zdaniem on chce sobie chytrze zabrać wojsko z Europy i to, co powiedział na przykład Ukrainie, że on chce co do ostatniego centa odzyskać te pieniądze, które zainwestowane zostały, albo to w formie surowców, albo różnych innych formach, albo będzie sprzedawał broń Ukrainie, obojętnie, no ale chce to odzyskać, więc Stany Zjednoczone interesuje tylko produkcja broni i sprzedaż, żeby na tym zyskiwali. To myśmy już kiedyś rozmawiali na ten temat, czy tak naprawdę. Stany Zjednoczone nie mają nic innego do sprzedania poza broni. Nic. No, to też jest, wiesz, to też jest prawda. Więc moim zdaniem cały teatr działań ogólnie rozegra się
na terenie Pacyfiku, a nie na terenie Europy. To jest moje zdanie, bo jeszcze kwestia o Tajwan pójdzie. Wcześniej czy później pójdzie kwestia o Tajwan. I moim zdaniem Tajwan został sprzedany Chinom, tylko my o tym nie wiemy. My o tym nie wiemy. Dlatego na przykład Trump może sobie brać, tak pozwalać z Wenezuelą i nikt nie reaguje, bo nikt nie będzie reagował również na działania, a Stany nie będą reagować, jak Rosja będzie Ukrainą się zajmować, a Chiny Tajwanem. Tak, wiesz, To jest, Artur, to jest, to jest, to jest wymiana barterowa, ci powiem. ubił interes i na potwierdzenie Twoich słów, ja mogę przytoczyć tutaj artykuł, który pojawił się kilka dni temu, gdzie tak naprawdę Trump powiedział, że te manewry przy użyciu amunicji ostrej wokół Tajwanu przez całą flotę chińską, one nie są niczym niebezpiecznym. No kto tak mówi przy zdrowych zmysłach? Nie, no Trump taka to mówi. prawda jest. Trump sprzedał już Tajwan tak samo jak sprzedał Ukrainę i sprzedał Europę, a może nie tyle co sprzedał, tylko on nie widzi już żadnych interesów, Mhm. które mogłyby go związać z Tajwanem czy z Europą, dlatego że i ja tutaj spekuluję, mówię, prawdopodobnie przeniósł już albo rozwijają tą technologię wytwarzania tych półprzewodników i tych chipów, które są potrzebne do broni i do rozwoju sztucznej inteligencji, już je rozwijają po prostu u siebie. Oczywiście do tego potrzebne są te metale ziem rzadkich i albo oni je zabezpieczą sobie w Wenezueli i na tym polega ten deal, Mhm. że oni mają technologię, nie mają metali ziem rzadkich, no to z Wenezueli sobie to ściągną, Mhm. nie? Albo nagromadzili, albo po prostu ubili jakiś interes, jakąś tam umowę sobie zawarli z jakimiś innymi państwami, choćby z Chinami, właśnie po to. Wybierzecie Tajwan, wydajecie nam tyle i tyle tysięcy albo milionów ton takich i takich metali ziem rzadkich, my sobie rozwijamy nasze tam rzeczy i wszyscy żyli długo i szczęśliwie. I jest bardzo prawdopodobne, że do czegoś takiego doszło, to o czym ty mówisz, Mhm. bo to, co Trump mówi, to dla mnie to jest niepojęte, jak polityk, dyplomata, jak może coś takiego robić. To jest po prostu zwykły biznesmen. Mhm. Nie żaden pajac biznesmen, a nie żaden po prostu, wiesz, prezydent, nie? No Co to słuchaj, za on głowa jako państwa? biznesmen jest dobry. On jako biznesmen jest No, dobry, to na trzeba mu pewno nie. powiedzieć, no. No, na pewno jest dobry, dlatego że wiesz, ma to swoje imperium, oczywiście, ale to, że jeżeli ktoś jest dobrym biznesmenem, no to po prostu nie oznacza, że będzie dobrym prezydentem. Ty Nie. pamiętasz chyba, jak podczas pierwszych wyborów, tych wolnych, zaraz po upadku komuny, tam był ten z Kanady, jak on się nazywał, No był, Tymosz, Tymosz, nie no Tymoch, zaraz, no to z Wałęsą jakiś on tam. był. Tak, dokładnie. I ja pamiętam przecież on jak mówił, jak on zaczął, to było dokładnie Trump na sterydach. Tymiński. Tymiński właśnie, tak. Tymiński. I ja pamiętam, jak on gadał, to ja pamiętam, przecież ja przecierałem oczy. Ja byłem łebkiem wtedy, ja byłem nastolatkiem, ale ja przecierałem oczy ze zdumienia, jak można gadać takie pierdoły. To było ewidentnie widać, że on sobie chciał po prostu z Polski rynek zbytu jakiś tam zrobić, Mhm. nie? Mhm. Żeby swoją firmę rozkręcić. Trump robi dokładnie to samo, z tym, że Trump pociąga za sznurki nie tylko w jednym państwie, tylko no, w tych państwach, No to po prostu w robi których może, globalnie. nie? Dokładnie, nie? Na tyle, na ile może. I ja uważam, że tak, dobrze tutaj mówisz, 3 strefy wpływu, Rosja, Chiny i USA. No a Mhm. Bliski Wschód, no to jeszcze się okaże, ale ja uważam, że tam dopiero zacznie się. Tam się dopiero zacznie kwestia. Tak samo jak mi No, się bardzo podobają słowa Załęskiego, który mówi otwarcie, że po zakończeniu wojny na Ukrainie on ustąpi, tak? Czyli z tego jest jasny wniosek, że nie będzie zakończenia wojny. Po tak, prostu, bo to jest logicznie myślące. On nie zakończy wojny, bo straci wszystko. Oczywiście oczywiście. można by założyć, że on się tak nachapał, że teraz po prostu się ewakuuje, nie? Ale mi się wydaje, że on nie zakończy wojny, bo jak zakończy wojnę, to tam korupcja goni korupcję i z tego co widać, ten plan pokojowy, który przedstawiają, zobacz, ten plan pokojowy, który przedstawiają Amerykanie Ukrainie, tam jeśli chodzi o Ukrainę i o Rosję, to Ukraińcy co do wielu rzeczy tam dyskutują jakoś tak, siak, ale oni są przeciwni jednemu punktowi, ważnemu. Temu punktowi, który dotyczy korupcji, badaniu korupcji.
Można wszystko zrobić, byleby nie badać korupcji na Ukrainie, która była w czasie wojny. I oni Okej, ty wiesz co, nie przyglądałem się temu, ja tylko skoncentrowałem się na Spójrz tych sobie na punktach ten plan, szczególnie. na Dobra. ten plan, na to, czego Mhm. oni byli przeciwni. Oni występują jedynie oczywiście z tym Donbasem i z terytoriami, no to Tak. oni się zastawiają tym, że to musi referendum być zrobione. Strategiczne jakieś tam, no i tak, i Tak, tak, referendum, no. Mhm. ale różne inne, oni na wszystko się zgadzają. Oni otwarcie mówili, oni są w stanie na wszystko się zgodzić z wyjątkiem tego punktu, który mówi o korupcji. O badaniu, o prześwietlaniu korupcji w czasie wojny. No No nie? właśnie. Ja osobiście, ja mówię, to jest moja opinia, ja osobiście już w tym momencie zakręciłbym kurek z dopływem gotówki Mhm. na Ukrainę, dlatego że nikt nie jest w stanie rozliczyć się z żadnych tam pieniędzy. Nie wiadomo, na co one poszły, nie wiadomo, jakie są tego efekty, a Mhm. wiadomo jest to, o czym też mówiliśmy, to, o czym ty mówiłeś, że no, za te pieniądze z pomocy międzynarodowej teraz wykupują na przykład jakieś tam nieruchomości czy przedsiębiorstwa w Polsce i doprowadzają je później do upadku. No przecież to jest coś nie tak. Mhm. To jest coś grubo nie tak i Ja, uważam, że ja to ci powinno jeszcze być powiem, ukrócone. ja ci jeszcze powiem moje jedno przemyślenie na temat jednego państwa, bardzo ciekawe. Chodzi mi tutaj głównie o Turcję. Jeśli już mówimy o tych kwestiach państw, no Mhm, nie, to też daje pod rozwagę, jeśli warto się przyglądać w roku 2026. No bo widzimy, że powstają nowe państwa. Od Somalii oderwał się Somaliland, prawda? mhm, I co ciekawe, jedyne państwo, które uznało y, to za państwo, że Somaliland jest państwem, był Izrael. I nagle wypowiedziała się Turcja, która powiedziała, że to jest niebezpieczne, że Izrael bierze, wypowiada się albo uznaje niepodległość Somalilandu, dlatego że to zagraża stabilności Afryki. No wszystko byłoby bardzo fajnie, tylko należy pamiętać, że wielu ludziom umknęło, że pod koniec grudnia 2025 roku, w ubiegłym tygodniu bodajże, w Nikozji na Cyprze został podpisany pakt przeciwko Turcji, którym zgłosiło się 3 państwa, które mają na pieńku z Turcją, czyli Grecja, Cypr i 4 państwo to jest, mój drogi, Izrael. No nie? mhm. I teraz Czekaj, Cypr, Grecja, Izrael i co jest czwartym nie, państwem? 3. Trzy, Cypr, Grecja, dobra, Izrael. okej. Ale na czym polega Mhm. dowcip? Pamiętaj o jednej rzeczy, że Turcja jest trzecim najsilniejszym państwem NATO, tak? Tak, Po Stanach i Kanadzie. I tak, zgadza się. najśmieszniejszą rzeczą jest to, że w NATO znajduje się zarówno Cypr, jak i Turcja. A Cypr jest podzielony na strefę grecką i turecką. Turecką, tak, zgadza się. Co jest absurdalne, bo w umowie jest, że w strukturach NATO może być państwo, które nie jest w stanie jakiegokolwiek konfliktu. Tak? A tymczasem Cypr jest częścią NATO, tak? Pomimo, że jest Cypr turecki i Cypr grecki, tak na marginesie No jest, jest. nie istnieje żaden Cypryjczyk, bo nie ma kogoś takiego jak Cypryjczyk, istnieje tylko Grek cypryjski albo Turek cypryjski. No, tak samo jak nie ma Belga, no nie? No istnieją albo Flamandowie, albo Walonowie, no nie? Ale ogólnie tak samo dlatego nie ma króla Belgii, tylko jest król Belgów ogólnie. To jest też takie ciekawe. No ale wiesz, ale chodzi mi o ten, No to jest ciekawe. Wiesz co, nigdy nie myślałem o tym, ale tak, rzeczywiście, no to jest ale ciekawe, to no. jest, to jest paradoks, że Mhm. nie masz Cypryjczyka, chociaż masz paszport cypryjski, jesteś obywatelem cypryjskim, ale jest Grek cypryjski albo Turek cypryjski. W części greckiej Cypru masz zawsze flagę Cypru i flagę Tak, Grecji. tak, tak. W tureckiej części masz tą nie turecką, tylko tą stylizowaną na turecką. No i tak to wygląda. Ale do czego ja zmierzam? Ja mam takie wrażenie, bo coraz głośniej się na ten temat mówi, że Stany Zjednoczone próbują się jakby wymigać z NATO, nazwijmy to. Wyjść z NATO, nie? I teraz wiesz, jeżeli miałoby dojść do paradoksalnie ci powiem, do konfliktu między Cyprem a Turcją, gdzie oboje są członkami NATO, to jak to prawnie rozpatrywać, tak? To byłby ciekawy, wiesz co, to byłby paradoks, dlatego że w tym momencie to by był efekt domina. Niektóre państwa opowiedziałyby się za Grecją, niektóre za Turcją. Nie wiem doprawdy, które państwa opowiedziałyby się za Turcją, no ale przypuszczam, że znalazłyby się takie. I teraz tak, jeżeli doszłoby do czegoś takiego, jeżeli doszłoby do walk,
Grecja raczej na pewno starałaby się odzyskać Cypr, co jest no, w No miarę bo od tego logiczne, zaczęła się wojna. tak? Bo od tego się Tak, zaczęła, że Cypr to było powiedział, w że chce być 70 częścią latach, Grecji. zdaje się. Tak. No. Dobrze. Na Cyprze stacjonują potężne Brytyjskie. siły brytyjskie. Dokładnie, RAF-u. Tak, Royal Air Force, tak dokładnie. Teraz O to zwróć uwagę, Cypryjczycy mają największy żal, bo jak był ten tak, konflikt, to Brytyjczycy nawet z bazy nie wyszli w ogóle, nie? no, to tak jak zwykle, tak w czasie To II wojny światowej, no, dopóki sami nie zostali zaatakowani. zaatakowani. No. Tak. I teraz zastanówmy się, popatrz, co robi państwo izraelskie, tak? No, stara się wciągać w ten konflikt, który wisi nad nim, tak? Stara się wciągnąć inne nacje, po to, żeby ich rękami znowu załatwiać swoje interesy. Państwo izraelskie nie robi niczego Jak innego, czego długo nie robi państwo ludzie dają ukraińskie. się, tak, no wiesz co, tak, jak To długo samo. narody dają się na to, wiesz, będą dawały się na to nabrać. Ja nie wiem naprawdę, ja nie wiem naprawdę, jak potężną siłę perswazji albo polityczną, albo jakiego szantażu trzeba użyć w celu, żeby zmusić ludzi, zmusić państwa do takich działań, które są strzałem w kolano. Zresztą tak samo jak i z Polską. Chociaż wiesz co, nie, teraz już mi przyszło na myśl. Oczywiście, jeżeli ty zinfiltrujesz dany rząd i posadzisz tam na stołku swoich ludzi, no to wiadomo, nie? No to oni zadecydują to, co leży w interesie Izraela, a nie to, co leży w interesie danego państwa. Tak się dzieje na przykład w Polsce, zgodnie z tym, co mówi Braun, prawda? Tak. Nie. I przypuszczam, że i Grecja, i Cypr to jest coś takiego. Cypr jest, zdaje się, tym rajem podatkowym, tym europejskim, tak, gdzie Jednym z. Rosjanie, tak, jednym z oczywiście, nie, bo tam jest Panama, jeszcze tam dziewicze Wyspy Brytyjskie, i w Anglii tak samo jest jeszcze chyba Isle of Man, jeśli się nie mylę, są tam. W każdym razie pieniądze, no do kogo należą? No nie wiem, czy to są teorie spiskowe, czy nie, no ale wiesz, wiele wskazuje na to, że pieniądze i cały system finansowy należy właśnie do grup właśnie tych żydowskich. No i No. w tym przypadku, no to chyba jest jasne, że jeżeli tam jest raj podatkowy, tam są wszystkie pieniądze. Jeżeli oni zabiorą te pieniądze, to nagle się okaże, że Cypr i cała Grecja, no niestety może nie cała Grecja, ale Cypr na pewno zostanie z przysłowiową ręką w nocniku, dlatego że nie będzie miało nic, nie? Prawda? Także to też trzeba wziąć pod uwagę. To są ciekawe rzeczy. No dobrze, No ale słuchaj, dobrze, ja wiesz ci tylko co? powiem, że te Mhm. permanentne napięcia No, powodują to, że ludzie przyzwyczajają się do strachu, tak? Mi się wydaje, że mhm. wiesz co, jeszcze tak ci powiem jedną rzecz, że ten rok 26 może być takim rokiem końca prawdy. To jest moje zdanie. Powiem ci, Jak wejdzie ta ustawa o antysemityzmie i o antyukrainizmie, no to oczywiście, że tak. nie, już w tej Przynajmniej chwili w widzisz Polsce. kwestię, że często jest ciężko odróżnić nagranie od deepfake'u, tak? Tak, Ty nie tak, będziesz wiedział, czy to polityk faktycznie powiedział, nie będziesz wiedział, komu ufać, tak. czy to AI, Mhm, czy algorytmy, czy emocje, tak? Ja ci powiem tak. dzisiaj prosty przykład. Wziąłem zdjęcia kilku osób i wrzuciłem do przerabiarki AI, tak? I tylko napisałem, że chcę, żeby ta osoba tak czy tak wyglądała i to robiła. I stary, ja ci to mogę wypuścić. Jest to tak genialnie zrobione zdjęcie. Po prostu zdjęcie jest tak genialnie przerobione komputerowo, że nie będziesz wiedział, czy to jest AI. Naprawdę, jak Boga kocham. Więc zaczynamy wchodzić w sferę końca prawdy. To jest moje prywatne zdanie, tak? Bo społeczeństwa często są, zaczynają być sterowane impulsem, a nie rozumem. To jest to, co ty mi kiedyś powiedziałeś, że się boisz, żeby nie wybuchła wojna, albo żeby Polska nie była wciągnięta w wojnę ukraińską. Ja mówię, a Polacy nie dadzą się wciągnąć, a ty wtedy mi odpowiedziałeś, nie, bo to wiesz, może być sytuacja, że po prostu będzie impuls, kogoś wrobią w coś, że zanim się po prostu obudzą, to się okaże, że już jesteśmy w tej Prowokacja. wojnie. Tak, Jakaś tak, prowokacja oczywiście. gliwicka Mhm. albo coś. I Dokładnie, no. Mhm. niestety ten świat tak zaczyna powoli brać, wiesz, powiem ci szczerze, funkcjonować, no nie? Bo Zatrzymajmy się tu, Artur. no, Dlatego, że to jest teraz bardzo ważne i ty troszeczkę wyprzedziłeś to, o czym ja chciałem rozmawiać, bo ja też chciałem rozmawiać o mhm, dezinformacji, co mhm, jest bardzo ważne.
Za chwilę jeszcze powiemy, w jaki sposób odróżniać tą informację od dezinformacji i w jaki sposób to weryfikować. W każdym razie tutaj jest ważne to, żebyśmy my zwracali uwagę na język, jakim pisane są na przykład, wiesz, artykuły, nie? Mhm. I teraz tak, żeby, nie, zacznę od początku. Żeby walczyć z dezinformacją, albo może inaczej, żeby wprowadzić stan wyjątkowy, to o czym zacząłem mówić, to jednym z tych punktów, które były wymieniane, to jest na przykład dezinformacja, która zagraża bezpieczeństwu państwa albo która to państwo paraliżuje. Czy Mhm. coś takiego jest możliwe? Jak najbardziej. Czy coś takiego jest prawdopodobne? Jak najbardziej, dlatego że teraz nawet nie trzeba wykupywać subskrypcji, żeby mieć dostęp do sztucznej inteligencji. Mhm. Oczywiście ten, kto ma darmową wersję, nie będzie mógł wygenerować tak wielu filmików czy zdjęć jak Mhm. ten, który płaci za to, ale ciągle jest to możliwe i można zbudować coś takiego. Mhm. Także zwróćmy teraz uwagę, że jeżeli chcemy wprowadzić stan wyjątkowy, kolejny puzzle w tej układance nam się tutaj dopasowuje w ten obraz cały. W jaki sposób? Mianowicie dezinformacja. W walce z dezinformacją my możemy na przykład wprowadzić stan wyjątkowy w przestrzeni internetu. Tak? I na przykład pewne strony będą blokowane, pewne będą weryfikowane w nieskończoność, tak żeby były blokowane i przez to, że nie będzie tam aktywności, mogą przestać istnieć. Czy to będzie jakiś pan Kowalski, czy pani Iksińska z jakąś tam firmą, to nie jest powiedziane, ale do czegoś takiego może dojść, Mhm. tak? I to jest coś, co ja, wiesz co, ja może tutaj przeczytam jeszcze, Mhm. to, co sobie, wiesz co, wyszczególniłem, tak, scenariusze wprowadzenia stanu wyjątkowego. Co musiałoby się stać? Masowe, długotrwałe zamieszki, destabilizacja państwa, wielodniowe lub wielotygodniowe zamieszki w wielu miastach, przemoc, podpalenia, ataki na instytucje publiczne. Oczywiście do czegoś takiego już dochodziło, przynajmniej nie w bardzo szerokim stopniu, ale w okrojonym na pewno nie. Paraliż administracji lub transportu, policja, służby porządkowe tracą realną kontrolę nad porządkiem, tak? Gwałtowny kryzys polityczny, radykalizacja protestów społecznych, silna polaryzacja plus dezinformacja. Właśnie, i to jest tutaj punktem. Silna polaryzacja lub dezinformacja. Tą dezinformację można siać na wiele sposobów. Oczywiście przestrzeń internetowa jest idealna. Mhm. Czy to może być podstawą do wprowadzenia stanu wyjątkowego? Oczywiście, że tak. Ja tutaj nie chcę zaczynać nawet tego tematu, czy może nastąpić nowa pandemia. Mhm. Chcę wierzyć w to, że ludzie już nie dadzą się złapać na coś takiego, no ale no, niestety no, z tą dezinformacją. Ja uważam, że jeżeli miałbym obstawiać na coś, to uważam, że dezinformacja będzie główną kartą przetargową, nie Mhm. tylko w Polsce. No Nie tylko też. w Polsce. W Anglii to już się zaczyna. Mhm. Ja uważam, że to rozleje się po prostu jak pożar po całej naszej planecie. I Mhm. to będzie, przypuszczam, że to będzie nowa pandemia, tylko że to będzie pandemia dezinformacji, informacji, nie wiadomo co od czego odróżnić. Tak, tak, Ja- to na ten sposób się wiesz, ruszy, no bo mówię, trzeba coś wymyśleć, w sensie trzeba coś wymyśleć w kwestiach, wiesz, bo jeżeli nagle wojna na Ukrainie by się tak samo skończyła jak Srowit, nie? To wiesz, to efekt miał być tego taki, Sławek, że zaczęto by ludzi rozliczać, a oni nie chcą być rozliczani. Więc Dokładnie to, o czym mówiliśmy w poprzednim też odcinku, Więc tak. trzeba, wiesz, robić Właśnie, kocioł ludziom, tak. żeby oni nie mieli czasu odpocząć, bo jak ludzie zaczną myśleć, to zbyt dużo rzeczy wymyślą, a to jest niebezpieczne. I zaczną rozliczać właśnie tych, którzy nie wywiązali się, tak No jak z tych właśnie. respiratorów w Polsce, czy na przykład inne rzeczy, które były, to dla mnie to są jaja zwykłe, tylko jaja na grube dziesiątki czy setki milionów złotych, nie? Także No. to już nie jest śmieszne. Nie? Ja ci też jeszcze powiem, zastanawiałem się, w jaki sposób to wszystko się odbędzie, a dużo ciekawych rzeczy się w 26 roku moim zdaniem wydarzy. A to pamiętaj, jeszcze będziemy musieli opowiedzieć, wiesz, omówić przynajmniej tak po łebkach, kolokwialnie to ujmę, jak walczyć, może nie jak walczyć, jak rozróżnić
po prostu informację od dezinformacji. Nie, także Mhm. to możemy powiedzieć później, także okej, powiedz teraz, jak to się rozwinie, ale to Znaczy, w koniecznie mojej musimy ocenie, w wspomnieć. mojej ocenie to wygląda sytuacja w ten sposób, że wiesz co, jedna iskra daje efekt domina, tak? No bo w Mhm. ogóle w historii jest tak i historia pokazuje bardzo jasno, że wielkie kryzysy zaczynały się od małych zdarzeń, tak? Był jakiś jeden Mhm. incydent, była jakaś jedna decyzja, jedno nagranie, no i nagle zaczęły powstawać protesty, zamieszka stała się kryzysem, kryzys stawał się nową normą i tak dalej, nie? Pamiętaj o tym, że to, co myśmy już kiedyś mówili, jak myśmy się urodzili, to trzy państwa nas okalały: ZSRR, Tak, Czechosłowacja i wiesz, i NRD. W tej chwili Niemcy. bez Mhm. jednego wystrzału to wszystko prysnęło. Bez jednego. Gdybym ja x Tak, lat temu powiedział, że Krym przestanie być ukraiński, to by się ludzie pukali w głowę. A tu się tak. okazało, że bez jednego wystrzału to było. Mhm. No. Gdybym ja tobie powiedział, że ty będziesz śmigał z maseczką, wiesz, przez, nie wiem, 2 lata, to też byś powiedział: chłopie, daj mi święty spokój, nie? A tu nagle próbowali z ludzi zrobić w ten sposób głupich, nie? No, czy teraz na przykład ja przeczytałem dzisiaj w gazecie taką kwestię, że napisano w jednej z gazet, że dzieci nie Polaków, tylko osób, które mieszkają w Polsce, czyli w domyśle Ukraińców czy innych, Tak. Mhm. są, załóżmy, rozwiązaniem dla dzietności w Polsce. Co to jest? No przecież to jest po prostu podmiana społeczeństwa. Tak. To jest podmiana. Podstawienie jednego społeczeństwa drugim. Dokładnie. Mhm. Oczywiście to jest podmiana społeczeństwa i o tym oficjalnie już się mówi. A gdybym ja Mhm. x lat temu powiedział, to by popukali się, powiedzieli, że jestem idiotą. Już w ogóle. Ale wiesz co? Mam kumpla, który mówił to już ponad 10 lat temu. Powiedział, że Europę zdominują, właśnie zdominuje wiara muzułmańska. No i proszę bardzo, widzimy, co się dzieje. To jeszcze było na długo przed tą masową emigracją, chyba w 2015 czy 2016 Mhm, roku, która miała miejsce. To było na długo przed tym. mhm. I on mówił, ja wtedy tak mówię, wiesz co, no być może, ale on powiedział coś takiego, że zobaczysz, że oni zaleją nas liczbą i to jest dokładnie to, o czym w taki sposób przegrali na przykład Indianie północnoamerykańscy, Tak, tak, prawda? Dlatego, że coraz więcej Europejczyków przypływało, coraz więcej i to była tak gigantyczna liczba, że po prostu oni nie byli w stanie się już bronić przed tym. Na początku przyjmowali ich z otwartymi ramionami, no później to się zmieniło, prawda? no. I dokładnie tak samo dzieje się teraz z Europą. Także dokładnie to, co mówisz, no. Mhm. Ja No, wiem, że są rzeczy, których my nie jesteśmy w stanie przewidzieć, ale po tej całej pandemii, no to ja uważam, że po prostu jesteśmy dużo mądrzejsi o dane doświadczenie. Ci, którzy nami manipulują, będą musieli sięgać po coraz to bardziej wymyślne sztuczki, mhm. dlatego że na jakieś proste rzeczy już nie damy się złapać. No chyba, że dojdzie tutaj do tego strachu i ja może płynnie przejdę tutaj, Artur, jeżeli pozwolisz mi, właśnie do tej informacji, No właśnie o to dezinformacji. chodzi. Bo my już Mhm. do godzinki dochodzimy, więc sobie jeszcze zróbmy Dobra, te kwestie dezinformacji, informacji, bo to jest też istotne, mi się okej. wydaje. Słuchajcie, z tego co ja wychwyciłem, ja badałem ten temat, pamiętajcie, że są pewne rzeczy, które bardzo łatwo wychwycić. Jeżeli dany artykuł jest napisany językiem, który ma powodować u nas emocje, zazwyczaj skrajne emocje, jak na przykład strach, albo zazwyczaj strach, to ja mówię, to niekoniecznie strach, agresja, wściekłość, albo na przykład apatię. Nic nie mogę, nic nie jestem w stanie zrobić. Pamiętajcie, jeżeli taki język jest Mhm. używany, no to pamiętajcie, że to jest bardzo prawdopodobne, że ktoś wami manipuluje. Może to być dezinformacja. Tak samo, kiedy mamy do czynienia z dezinformacją, jeżeli macie napisane w artykule, to są tak naprawdę techniki sprzedaży, musicie działać już teraz, bo Mhm. dosłownie za 5 minut będzie za późno. Pamiętasz, o czym rozmawialiśmy, Artur, Tak, kiedyś, nie? To tak. są techniki sprzedaży, to w technikach sprzedaży się używa nagminnie,
I tak samo używa się tego teraz obecnie właśnie w tych artykułach. Możecie być pewni, że ja daję 90-95%, że jest to artykuł napisany przez kogoś, kto chce wzbudzić jakieś tam emocjonalne reakcje w społeczeństwie albo w grupie jakiejś tam ludzi, po to, żeby wymusić dane zachowanie. Mhm. Także pamiętajcie o tym. I teraz tak, realne przygotowanie, dobrze. Co jest jeszcze ważne? Właśnie to, że rząd wypuszcza jakieś tam te poradniki bezpieczeństwa, no to niekoniecznie może oznaczać, że chce was wystraszyć. No niektóre te poradniki są takie, jakie są, tak jak ty to przedstawiłeś, Mhm. ale pamiętajcie, że jeżeli wy przyjmiecie do świadomości to, że coś takiego może się zdarzyć, nikt nie weźmie was przez zaskoczenie i będziecie wiedzieli, jak reagować ze względu na to, że już przerobiliście ten scenariusz. Oczywiście to trzeba robić z głową, tak? Także pamiętajcie, że coś takiego też jest ważne. I teraz tak, właśnie, straszenie społeczeństwa i to takie sygnały toksyczne. I ja to mówię, język alarmistyczny, dramatyczny. No to pamiętajcie, jeżeli ktoś czegoś takiego używa, albo na przykład to może być też wygenerowane przez sztuczną inteligencję, no to pamiętajcie, że to tutaj już się lampka zapala, nie? Jeżeli to jest tempo, że musimy szybko zareagować, już, zaraz, niebawem, nie natychmiast, no to tak samo, nie? I przede wszystkim, o właśnie, co jest ważne, brak ram prawnych. Ktoś przekazuje wam informację i mówi wam coś takiego. Ktoś gdzieś tam coś powiedział i ktoś gdzieś tam słyszał, a kumpel mi powiedział, no nie, nie słuchajcie tego. Jeżeli chcecie dowiedzieć się, czy to jest prawdziwe, to starajcie się przede wszystkim zweryfikować to z wiarygodnych źródeł. Jeżeli ktoś wam mówi, że idzie kryzys, na przykład ekonomiczny, finansowy jakiś, starajcie się to zweryfikować, na przykład ze strony Wall Street Journal albo z jakiejś innej ekonomicznej. I ja nie mówię, że one są w 100% pewne i w 100% te No ale informacje jeżeli z są dwóch, trzech precyzyjne, źródeł weźmiesz, ale zweryfikujesz, to zobaczysz mniej więcej. Zrobisz dokładnie sobie tak. własne zdanie. Tak, dokładnie. Jeżeli widzicie, że więcej niż jedno źródło przedstawia wam taki scenariusz albo takie ryzyko, no to wtedy jest to wiarygodne, ale nie tak, że ktoś nie podaje wam żadnych ram prawnych, tylko po prostu mówi bardzo ogólnikowo, nie? Mhm. I kolejną taką rzeczą jest personalizacja, tak? Czyli odnosimy się tutaj w większości, a twoje dziecko, a twoja ulica, a twoja rodzina, a twoje to, ktoś stara się wciągnąć nas w dany, ja nie wiem czy konflikt, w daną sytuację, powiedzmy sobie to Mhm. tak, po to, żebyśmy my byli zaangażowani, w szczególności emocjonalnie. Dzięki temu jest większe prawdopodobieństwo, że my tą informację przekażemy dalej, rozpowszechnimy ją i zrobimy po prostu dobrą robotę dla kogoś, komu na tym zależy, tak? Mhm. No i narracja, pamiętajcie, że jeżeli ktoś wam mówi, władza ukrywa prawdę, dobra, okej, ale na podstawie czego to mówisz? Pamiętajcie, argumenty, zawsze, a nie tak, że władza ukrywa prawdę. I na pewno ukrywa, dlatego że jest wiele informacji, które są ostemplowane właśnie klauzulą tajności, no i nie oszukujmy się, Nawrocki ani rząd nie będą mogli nam powiedzieć wszystkiego. No i taka jest prawda. No to jest chyba oczywista oczywistość, nie? I tak samo źródła to jest to, z czym ja się spotykałem nagminnie właśnie w kosmicznym ujawnieniu. Anonimowe przecieki, bo ktoś powiedział, bo jakiś wysoko postawiony wojskowy albo jakaś inna osoba, która jest bardzo wiarygodna, powiedziała coś takiego, no i wszyscy oczywiście w to wierzą, nie? A jeżeli już to przekaże osoba, która ma jakiś autorytet w przestrzeni internetowej, no to wiemy, jaka będzie po prostu reakcja. Ludzie po prostu pójdą za tym, dlatego że będą wierzyli ślepo w daną osobę. Ja tutaj mogę przytoczyć na przykład doktora Michaela Salę, który weryfikował pewnych informatorów. Też nie będę tutaj mówił z nazwiska i co się okazało później jedną wielką bzdurą. Dlatego, Mhm. że ci informatorzy później okazali się bardzo wielce niewiarygodni i informacje, czy tam historie, które opowiadały te osoby, no to po prostu one były zmyślone, wyssane z palca.
Także to jest to, co ja chciałem wam powiedzieć. Pamiętajcie, starajcie się powściągnąć emocje i zawsze, jeżeli macie do czynienia z jakąś informacją, starajcie się ją zweryfikować, tak jak ty, Arturze, tutaj też dobrze powiedziałeś, z kilku źródeł. Pamiętajcie, bez emocji, jeżeli ktoś przedstawia wam informacje w sposób taki, że podaje wam suche fakty, to jest moim zdaniem najlepszy sposób przedstawiania informacji. Informacja jest neutralna. To jak my to odbieramy, to są nasze emocje, ale informacja jest neutralna. Nawet jeżeli ktoś umarł, nawet jeżeli ktoś się urodził, czy cokolwiek innego, to jest tylko informacja. Nasze podejście do tej informacji to są emocje albo ich brak, albo jest to chłodny umysł, który pozwala nam na podjęcie działania w tym czy w innym kierunku. To tylko to jest to, co ja chciałem powiedzieć, także proszę bardzo, tutaj Artur oddaję Ci teraz już Ja, głos, jeżeli ja chcesz zanim dodać jeszcze coś. zakończę, ja zanim Mhm. zakończę, to ujmę to, co powiedziałeś w tej chwili w kilku takich prostych słowach, bo na pewno zostaniecie oszukani i bardzo dobrze, że zostaniecie oszukani, to jest Tak, moje zdanie, dlatego, że człowiek uczy się na błędach. Ja mam do was tylko sparzysz taką, się, to wiesz czego nie dotykać. ja powiem wam szczerze, mam do was tylko taką jedną prośbę w tym nowym roku 26, żebyście dali się oszukać tylko raz. Tak. Żebyście uczyli się na błędach. Bo najgorszy to jest taki idiota, który naprawdę siedział w okresie srandemii, wierzył w bzdury, które mówiono i nawet widział, że PiS i Platforma mówili to samo. Dwa różne inne źródła mówiły to samo, tak? Mhm. No ale kiedy zobaczył, że kłamali, no to powinien zrozumieć, że to są dwie te same partie, które idą trąbią w jedną trąbkę. A mimo to dalej próbował tych partii bronić. Następnie w kwestiach załóżmy pseudowojny, większość z tych partii mówiło pewne rzeczy tak samo. I taki człowiek nie uczył się na błędach. Nie bądźcie tacy, że się nie uczycie na błędach. Jeżeli daliście się oszukać, trudno, zdarzyło się, tak? Ale Oczywiście. zacznijcie myśleć. Włączcie mózg. Zacznijcie myśleć. Ja wam powiem coś takiego na zakończenie może, że ten rok 2026 nie musi być katastrofą, ale może być rokiem, w którym przestaniemy po prostu udawać, że wszystko jest pod kontrolą. Jakie jest największe nasze zagrożenie? Wydaje mi się, że największym zagrożeniem nie jest wojna i największym zagrożeniem nie jest też kryzys. Ale Dezinformacja moim zdaniem. moim zdaniem największym zagrożeniem jest zobojętnienie, Mhm. przyzwyczajenie i akceptacja chaosu jako normalności. Wiecie, jeżeli ten materiał, który my dzisiaj dla was przygotowaliśmy, nie zdenerwował was, no nie, to jest super. To znaczy, że jeszcze reagujecie po prostu. Tak. No moim zdaniem największym zagrożeniem będzie tutaj dezinformacja, dlatego że ludzie emocjonalnie zawsze będą reagowali, ale rzeczywiście, jak popatrzysz na to z drugiej strony, ludzie mogą być tak zmęczeni tą dezinformacją albo brakiem rozróżnienia prawdy od fałszu, że mogą rzeczywiście zobojętnieć i mogą się nie angażować w nic, dokładnie w nic. A No moim właśnie, zdaniem, zobojętnienie będzie. tak, Abnegacja będzie najgorszą rzeczą, tak. moim zdaniem. A moim zdaniem to tak naprawdę lepiej popełniać błędy, niż nie robić nic, No bo tak. przynajmniej na tych błędach będziemy się uczyli, przynajmniej ja. A jeżeli nie robimy nic, to jest no, znacznie gorsze niż robienie czegoś, nawet jeżeli no, pójdziemy nie tą drogą, skorygujemy później, poprawimy, naprawimy to, ale apatia moim zdaniem jest no, najgorszą rzeczą, która wykończy także społeczeństwo, no i po prostu stracimy możliwości, które tak naprawdę mogą się pojawić, a których możemy nie wykorzystać. Także oczy i uszy otwarte. Jasne. Wydaje mi się, że tym optymistycznym akcentem będziemy mogli zakończyć nasze dzisiejsze spotkanie. Za kilka dni pojawi się również nasza rozmowa, co tam panie w polityce, też równie ciekawa. My zachęcamy do tego, żeby nas odwiedzać. Postaramy się pojawiać częściej w tym roku i Tak. takich rozkminek robić więcej. Wy w komentarzach umieszczajcie, co po prostu chcielibyście, żeby zostało poruszone w tych tematach dotyczących, co tam panie w polityce. Może są jakieś rzeczy, które was nurtują. My postaramy się do tego jakoś
podnosić i na pewno będzie ciekawie. Lajkujcie, subskrybujcie, rozsyłajcie po znajomych i na forach nasze spotkania. Im nas więcej, tym większa burza mózgów. Dokładnie tak. Ja ze swojej strony, Sławku, dziękuję Ci, bo to już ponad godzinkę przesiedzieliśmy razem. Cieszę się. Pozdrawiamy serdecznie i do następnego spotkania. Ja również Ci dziękuję, Arturze. Wszystkiego najlepszego w nowym roku. Wszystkim Wam życzę, widzom, Tobie, Arturze. No i do następnego razu. Pozdrawiamy, trzymajcie się.